Modimo ya matla ohle, senatla sa lehodimo, alo le qetelo, Alpha le Omega. Wena ya tlotlehang, wena yo boholo ba hae bo fetisang dintho tsohle, wena yo kgalelo ya hao e kekeng ya lekanywa, yo mosa le mohau di dutseng ho yena. Wena ya tshollelang dikrasia ho bana ba hao, yeo dithuso tsa hao di senang tekanyetso. Ka letsatsi la ho qetela la selemo, ka Sontaha sa ho qetela sa selemo, ha selemo se kodumela, re heta morao boleleleng ba selemo, re bona mohau le lerato la hao le hlollang, re bona dintwa tseo re hloletseng tsona, re bona ditlhonolofatso Modimo wa rona tseo re di amoetseng ho wena. Re tla ka sebete ha re kgumama bonamelong ba maoto a hao, hobane wa re tshepahalla. O tshepahetse Modimo, re o leboha ke hona. Modimo, ho na le dintwa tseo o sa batlang le hore re tsebe ka tsona, o di lwanne re sa tsebe, wa re hlolela tsona re sa tsebe, re sa bone. Re a o leboha Modimo. Re tshwarele dithitso tsa rona ha selemo se tla fela, o re tshwarele makgopo a rona ohle, o re tlatse Jehova ka matla a matjha, re be dibupua tse ntjha. Lokisa dipelo tsa rona, o budulele moya wa nnete wa lerato ka hare ho rona. Modimo Jehova, o tseba tseo re di hlokang re iso di kope, re etsetse ka mohau, o hodise bowena ka hare ho rona, o kokobetse borona. Re a o leboha Modimo, re hlonolofatse Jehova, re ntjhafatse, re tsebe boholo le matla a hao. Amen.